Record. It's a pen on the mic again. Olivia 206 Kulilongwe, Wakudowa anafika Kulilongwe, Area 49 Dubai Kulilongwe, Komwe kulimva maplai male Kulilongwe, Sungwana wazaka 10 ndizisanu, wakakala ndi nchimwene wake Kulilongwe, makolo awana wasiyana, ganiza zokalimbikila timagani Kulilongwe. Oh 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 Kulilongwe. Atangota timiezi amawala mwachina iswa, Goma life ikupoa, opanda wapambali panga, odi ndi mulolo yunzinjoya naye, ndiwowoneka bwino ndekuposa nzake, bola nchimwene asadziwe naye, zafika pomvana ndimupatse tupilanga. Hane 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 ine zisinda pangepo, hane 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 ine ndupangila iweyo, hane mwezi uno sinda sambe, nduganiza zativuta kwa mlamu sinda kambe, koma ndikakamba zinditela bwanji, nawenso ainde nokalidwe lanji, zione analimba ntima, kwa mamuna tamukana zinamuwawa, paka pano bambo sindawaone, abambo alipo sane mu iyi ndi itiso. Oh oh oh